Tutu, martangan ma hita tanda ni hasadaon. Namboru. Jadi bagasan tingki on hami mansai las rohanami. Tarlumobi ma au sandiri na dohot na hutongtong ibaen hamu i bagasanna. Na dohot na hutongtong ibaen hamu i bagasanna. Parjolo songon sihalashononnami sian anggi dolimuna. I na tabaen goar ni Yayasan Parik Sabungan, maringanan ma tutu Parik Sabungan on i bona-bona ni ompunta na martua Pusuk Buhit. Jadi songon margoar Parik Sabungan on, laos mangula do goarna i. Laos mangula do goarna i non. Amang tua, amang uda dohot namboru. Jolo sahat tu umur niba ningon ma jolo tampingon botosa Parik Sabungan on. Hape on do anggo na hot parik ni ompunta manang parhutaan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Jadi marhitehon namboru, margoar ma imana mambuat sada yayasan. Laos mangula ma i non mangalului na huhut i non mandungoi angka na bolon. Jadi mangido ma i bagasan tingki on, mauliate ma tutu di angka bapatua songon i manang amang uda, nunga be dapot songon nidok ni natuatua, anduhur martutu talente mardalandalan. I naung piga taon hita mangaluluhon i, nunga be tutu tarida ujungna, dapot na niluluan, tarida na jinalahan. Asa anggiat ma tutu sahat i hita tua, sahat ma hita sian panggabean. Dapot ma tutu songon nidok ni ompunta, pantik ma sapala pantik, pantik sihagalangan. Sapala naung mangasi tu hita pinompar ni ompunta Guru Tatea Bulan, ompunta Bulan Jadi. Sai sahat ma jumpa na talului, tarida ma na tajalahi. I ma songon au mandokkon. Sai sahat ma tutu di angka na uli, jumpa ma angka na denggan. Molo songon hami mandok na margoar pengurus ni Yayasan Parik Sabungan mandok, mauliate godang ma hami bapatua dohot amang uda. Tarlumobi ma na mangkalojahon mulai sian toru sahat tu ginjang. Jadi on pe anggo songon sidohononnami, tung mansai na godang dope siulaonmuna di tano parserahan. Sai anggiat ma tutu asi ma roha ni Amanta Debata, sai tambai ma i hamu angka pansarian, sai tambai ma angka pansamotan. Horas ma saluhutna i angka hajolmaon i hita. Ima tung tangkas be i naung mangkatai hami dohot pengurus ni Yayasan Parik Sabungan sian bona ni pasogit dohot tu tano parserahan. Sai anggiat ma nian marhitehon ulaon na pinajongjong ni yayasan on di bagasan tingki on sahat tu marsogot dope na manimpuli. Asa dapot ma nian songon nidok ni natuatua, tangke ma ualang, galinggang jala gelege. Pininta ni ulaon on nian sian pinompar ni ompunami Guru Tatea Bulan, sai tubu ma nang partahi, parmas jala pareme. Ima anggo pangidoannami, didok natuatua, muse binsar ma mata ni ari sian habinsaran, poltak mata ni bulan sian hasundutan. Sai sinsar ma i hami sude i angka boru na malo partahi dohot boru na boi pangalualuan.